Bonzour tou mo bann frer, ser morisien, anfin dan lemond antie, kot zot ete. Mo finn pran sa lokazion la azordi pou fer enn ti video ankor lor size, sirtou lor size Zob, e lor karakter de Die e so gouvernman. E mo swete ki sa video la pou ed boukou bann frer ou bann ser pou konn karakter de Die e so gouvernman. Mo fer enn mo lapriyer avan mo koumanse. Mersi notre grand Dieu pou sa moman beni la, me nou pe ouver to parol ankor enn fwa. E mo swete ki to ed mwa par to Sintespri, ki met parol dan mo labous, ki mo kapav dir bann parol mervey ki sorti dan to Labib, dan to parol, e ki tou mo bann frer, mo bann ser kapav ekout twa, kapav konpran to gouvernman e to karakter, e zot osi zot kapav partaz sa avek lezin lezot e donn twa zot lafwa, ena lafwa an twa, dan twa, pou ki to kapav sov zot enn zour kan to retourne. Mersi ankor enn fwa pou tou to bienfe anver nou. O non de Zezi, nou te demann tou se gras e benediksion, mon Per Seles. Amen. Amen. Wi, sa tit ki mo finn prepare pou azordi la, mo finn apel li, Si ce n'est pas Dieu, qui est-ce donc ? Me sa verse la, sa tit la, mo finn tir sa dan Labib mem. Dayer, mo pou lir li ar zot, zot pou trouve ki mo le dir zot par sa tit la. Anfin, mo dir zot, aster la, mo dir zot, mo servi kat, apepre trwa a kat version. Mo servi Louis Segond, mo servi la Bible du Semeur, avek nouvelle édition de Genèse, depi sa an 1979. Me si zot trouve ki li pa ladan, savedir zot kone, si li pa dan Louis Segond, li bizin dan enn sa bann liv la, sa bann Labib la. Wi, premie verse ki mo pou servi, lor Zob, sapit 9, verse 24. Li dir nou, dan Labib, li dir nou, la terre est livrée aux mains de l'impie. La terre est livrée aux mains de l'impie. Kan nou dir linpi, nou pe koz bann mesan, apre nou koz bann kriminel. Ils voilent la face des justes. Kan nou pe get sa bien, li dir la, ils voilent, Zob dir koumsa, il, c'est Dieu, voile la face des justes. Si ce n'est pas lui, si ce n'est pas Dieu, qui est-ce donc ? Savedir, li dir koumsa, Bondie finn avegle bann ziz, finn fer zot vinn aveg, pou zot pa kapav zize. Me vreman, se enn bann parol ki, koumadir, vreman montre nou ki Zob, li pa konn Satan ditou, li. Li konn zis Bondie. Me la, li dir, si Bondie pa'nn fer sa, me kisannla ki pe fer sa? Kisannla ki kapav fer sa? Li bizin Die, parski li konn zis Bondie ki ena pouvwar. Right. Lor sa later la, bien souvan, bon dimoun soufer. Mo krwar zot tou kone sa. Ena dimoun dir, "E, ta entel enn bon dimoun, get sa kouma li pe soufer, li pe malad, et cetera." Me nou demann nou, nou rann nou kont pou ki rezon sa? E bien souvan osi, Die pran responsabilite. Kan bann kiksoz pa bon arive, li pran tou responsabilite lor so ledo limem. Parski kifer, li ki'nn kre Satan, li ki'nn kre nou. Aster ena dimoun dir, li pa'nn kre Satan, li, li'nn kre enn bon anz, Lisifer. Lisifer ti enn zanz parfe. Apre, li'nn vinn move. Wi, se vre. Me pa akoz li'nn vinn move ki li pa anz de Die. Li pa zanfan de Die. Pa akoz nou zanfan move, savedir li pa nou zanfan. Li touzour nou zanfan, parey kouma Bondie. Li touzour kontan tou so zanfan. Mem Satan, li kontan Satan. Me Die pran responsabilite boukou fwa parski li ki'nn kre nou. Me li pa responsab pou lemal ki pe arive azordi. Li pa responsab sa. Defwa, Satan kre problem. Mo dakor. Get dan, par exanp, kouma Zob sapit 2, verse 7. Li dir, "Et Satan se retira de devant la face de l'Éternel. Puis il frappa Zob, li frap a Zob d'un ulcère malin. Il frappe à Job d'un ulcère malin. Ekout enn kou, sorry, mo ena enn problem la, mo pe regle mo problem. Wi, li dir nou koumsa, kot mo soz? Ay la. Wi, li dir nou koumsa, li dir nou koumsa, li finn pri, il frappa Job d'un ulcère malin, depuis la plante du pied jusqu'au sommet de la tête. Depuis la plante du pied jusqu'au sommet de la tête. Li pran li depi dan lipie ziska latet, li donn li sa ilser malin la. Aster la, li pa fasil sa, pou enn dimoun gagn ilser malin. Mo pa kone si pa ena dimoun deza inn gagn ilser malin Moris, zame mo'nn tande sa. Me mwa, seki mo aprann dapre Labib, li vreman enn malad extraordiner. Me Satan ki avoy malad, pa Bondie ki avoy malad. Me li bien soufer. Anfin, zot lir liv Zob, zot pou trouve. Defwa, move dimoun responsab pou lemal ki zot finn fer, ki zot finn kre zotmem lor later. Defwa, bann move dimoun responsab sa zotmem. Parski seki nou plante, nou rekolte. Si nou plant may, nou pa kapav gagn enn lot fri. Nou bizin gagn may. Savedir seki zot plante, zot rekolte. Defwa, nou ena osi evennman natirel ki koz problem. Nou kapav dir, kifer Bondie tarde pou tir nou dan sa problem la? Pou tir nou ladan. Kifer Bondie tarde? Me Bondie, li pa tarde, li. Kan nou get, par exanp, dan 2 Pier sapit 3, verse 9, li dir, "Le Seigneur ne tarde pas dans l'accomplissement de sa promesse, comme quelques-uns le croient. Mais il use de patience envers nous, ne voulant pas qu'aucun périsse, mais voulant que tous arrivent à la repentance." Die anvi ki nou tou nou repanti, ki nou konpran, ki nou konn li, ki nou konn so karakter, so gouvernman, ki nou retourn ver li. Li pa anvi ki personn perdi, dapre seki Pier pe dir. Me li anvi ki nou tou, se sa pou sa ki li pe tarde kantite ki li kapav, me normalman, parey kouma letan de Noe, li dir li pou ariv parey kouma letan de Noe, parey kouma letan de Lot. Letan de Noe, li donn bannla 120 bann ane pou repantir. Me malerezman, 120 an traverse, li oblize les ale. Me li parey kouma azordi, parski li dir li parey kouma letan de Noe, parey kouma letan de Lot. Fode pa nou trakase, seki nou bizin fer, partaz laparol de Die avek nou bann frer, ser, e prepar nou pou sa gran retour la. Die konn so ler kan li bizin retourn lor sa later la. Li konn so ler. Die dir dan Ezai sapit 66, verse 22, "Car comme le nouveau ciel et la nouvelle terre que je vais créer dans le futur, que je vais créer, subsisteront devant moi, dit l'Éternel, ainsi subsisteront votre postérité et votre nom." Die dir li pou kre tousala nouvo. Tou sa ki lor later la azordi, li pou fini tou, li pou rekre li nouvo. Ena, mo'nn deza donn enn dimoun ki fek aranz so lakaz, donn li leson Labib. Li dir mwa, "James, tou sa depans ki mo'nn fer la, mo'nn aranz sa lakaz la." Mo dir, "Pa trakase pou sa lakaz la, to gagn pli zoli lakaz, pli bon lakaz ki sa." Mo dir, "To kalkile to mir an or, ki to panse lor la?" Li dir, "Wi, plito mo gagn sa, plito mo viv dan sa moman la." Me samem ki fode pa nou kas latet ek sa bann zafer la. Die inn dir nou li pou met tou nouvo. Aster la, nou bizin konpran osi ki kan Die pou kre nouvel siel, pou kre nouvel ter, li dir nou koumsa, e lemal pa pou lor later la ditou. Tou dibien ki pou lor sa later la. Apre, nou trouve dan 2 Pier osi, li koz nou sa. E Die dir, nou, non, lemal, kan li pou vini, pa pou ena lemal ki pou existe. Par exanp, kan nou get dan soz, dan 2 Pier sapit 3, verse 13, li dir la, "Mais nous attendons, selon sa promesse, la promesse de Dieu, de nouveaux cieux et une nouvelle terre où la justice habitera." Lazistis, savedir tou dibien, tou bann kiksoz bon ki pou arive. Pena personn ki pou kont zot kamarad, tou pou zis avek zot kamarad, tou zafer pou bien. Pa pou ena okenn dimal, pa pou ena okenn move panse ki pou existe lor sa later la. La, Die pe atann nou pran enn desizion pou aksepte li oubien pou rezet li. Se nou swa sa ki Bondie finn donn nou. Hein, swa nou aksepte li, swa nou rezet li. Me kan nou finn fini pran nou desizion, li pou vini. Aster la, mo deza dir enn zour, non, enn paster ti pe prese. Mo dir paster la, paster ti pe koz lor zafer pran desizion. Mo dir, nou pran nou desizion, nou pa pran nou desizion, nou deza inn pran enn desizion. Sa desizion ki nou pran la, nou pran enn desizion ki pa pou pran desizion. Okenn desizion. Sa osi enn desizion. Me tou mo bann frer, ser ki pe ekout mwa, se a zot pran zot desizion, sa, zot pa pran zot desizion isi, me zot deza inn pran enn desizion. Sa desizion ki zot pran la, se ki zot pa pou pran okenn desizion. Sa isi, Bondie aksepte sa. Wi. Souvan defwa osi, nou dir, kifer bon dimoun soufer? Eski liv Zob montre nou karakter de Die kan nou lir liv Zob? Kanmem, Zob pa kone, li pa konn Satan, li. Eski liv Zob montre nou karakter de Die? Kan nou lir liv Zob, li pa paret ki nou pe lir enn liv ki fer pou bann bon dimoun. Parski Zob enn bon dimoun, e Zob inn soufer move kalite. Pena nanye ki fer avek Satan. Satan, li pena nanye ki fer avek li. Li, li pou kraz partou, li pou kokin, li pou fer tou li. Sa so travay sa. Li ena enn move manier terib li. Li, kot li pase, li pou koz problem. Limem ki finn koz Zob problem. Li finn donn li maladi, li finn tret Zob dan enn fason ki pena personn ki pou tret Zob dan sa fason ki li, li tret Zob la. Dan Zob sapit 1, verse 8, li dir, Leternel dit à Satan, As-tu remarqué mon serviteur Job? Eski to finn remark mo serviter Zob? Il n'y a personne comme lui sur la terre. C'est un homme intègre et droit, craignant Dieu et se détournant du mal. Zob ti enn dimoun parfe, pa mwa ki dir, Leternel dir. Le verset 9, li dir koumsa, Et Satan répondit à l'Éternel, Est-ce d'une manière désintéressée que Job craint Dieu? Li dir, Zob pa pe krint twa akoz zis, koumadir, ki li pa pe gagn nanye ar twa. To pe donn li, to pe donn li tou. Se pou sela ki li pe krint twa. E twa, to pe donn li gous. Kouma nou dir sa Moris? To donn li gous, samem ki fer li kontan twa. Get verse 10 ki li dir. Ne l'as-tu pas protégé, lui, sa maison, et tout ce qui est à lui, tout ce qui est à lui? Li dir koumsa, samem ki li kontan twa. To protez li, to protez so lakaz, to protez tout ce qui appartient à lui. Tu as béni l'œuvre de ses mains. Partou kot Zob met so lame. Koumadir si Zob pran enn lagrin, li met lor ros isi, lagrin la pou pouse. Sa kalite benediksion la ki Bondie donn li. Me li trouv tousala. Li dir nou koumsa, et ses troupeaux couvrent le pays. Troupo partou kot zot trouv troupo, bef, samo, serf, seval, tou bann zanimo la, li dir koumsa, kot to gete, to trouv zanimo Zob. Se enn gran benediksion ki Zob inn donn li. Me pou li, Zob pa'nn demann twa tousala ki twa to pe donn li, savedir to donn li enn gous. Me, verse 11, li dir nou koumsa, mais étends ta main, li dir, étends ta main, touche à tout ce qui lui appartient. Et je suis sûr qu'il te maudit en face. Li dir, aster, étends ta main, pran, tir tou seki ena ar li. Tir tou seki ena, seki to'nn donn Zob, tir seki ena ar li. To gete si pa li pa pou modi twa dan to figir. Eseye fer sa. Verse 12, l'Éternel dit à Satan, Leternel reponn li, Voici tout ce qui lui appartient, je t'ai livré. Seulement, ne porte pas la main sur lui. Et Satan se retira devant la face de l'Éternel. Kisannla ki Satan dir atak Zob? Satan dir Leternel atak li. Tir tou ar li, atak li. Leternel dir li, ale, mo met tou dan to lame. Li desann lor later, tou dan so lame la. Tou bann dibien Zob ki'nn gagne, tousala dan so lame. Lerla li desann lor later, lerla verse 13 dir koumsa, un jour, que le fils et les filles de Job mangèrent et buvaient du vin dans la maison de leur frère aîné. Zot gran frer ti fer enn fet dan so lakaz, me petet li enn aniverser, nou pa kone, li pa'nn mansione, me si zot pe manze, bwar, se petet zot pe fer enn fet dan zot lakaz. Verse 14, li dir koumsa, il arriva auprès de Job un messager qui dit, les bœufs labouraient et les ânesses paisèrent à côté d'eux. Passaient à côté d'eux. Li dir nou sa, verse 15, li dir nou sa, des Sabéennes se sont jetées dessus, les ont enlevées et ont passé le serviteur au fil de l'épée. Bann Sabienn inn vini, inn pran zot zanimo, inn pran zanimo Zob, inn detrir enn parti so servant, inn tie enn parti, inn fer enn move ravaz avek li. Apre li dir li koumsa, apre sa servant la dir koumsa, et je me suis échappé moi seul pour t'en apporter la nouvelle. Savedir, mo tousel inn viv, mo vini, mo'nn aport twa lanouvel. Savedir, Satan, get so travay, li'nn fini fer tou sa bann ki li bizin fer la, li les enn sel dimoun sape pou al fatig Zob, pou fer Zob detourn li kont Bondie. Verse 16, li dir nou koumsa, il parlait encore. Letan ki li ankor pe koz avek Zob, il parlait encore, letan li ankor kontign parle avek Zob, lorsqu'un autre vint et dit, le feu de Dieu est tombé du ciel, a embrasé les brebis et les serviteurs et les a consumés. Et je me suis échappé moi seul pour t'en apporter la nouvelle. Enn lot vini ankor, li ankor pe koz ek sannla, enn lot vini raport enn lot nouvel, dir, dife sorti dan lesiel tonbe. Kan li pe dir dife sorti dan lesiel tonbe, se zekler. Zekler, ziska ler, defwa Ostrali osi, zekler desann, li brile, li desir bann pie. Mwa, mo'nn trouve zekler desir pie an de. Sa enn pwisans extraordiner. E li bril, li fer dife, li bril partou. E li bril de trwa plas. A, me sa si, me sa dife la ki li pe koze la. Me li dir nou koumsa, letan sa serviter la vini, li explik li ki sa dife la, sa dife ki vinn desann anba la, dife ki sorti avek Die dan lesiel. Me li pa konn Satan. Li pa konn Satan. Li dir, kisannla ki pou avoy sa? Bizin enn kikenn ki ena pouvwar lao, ki ena avoy sa dife la. Me se bizin Bondie. Me li, zot pa kone si pa Satan ki fer sa travay la. Me li dir li koumsa, zis mo tousel, et je me suis échappé, moi seul, pour t'en apporter la nouvelle. Zis mo tousel ki'nn sove, me mo'nn resi, mo'nn vinn la pou aport twa lanouvel. Letan ki li ankor pe koz avek Zob, li isi parey, verse 17, il parlait encore lorsqu'un autre vient et dit, des Chaldéens formés en trois bandes, se sont jetés sur les chameaux, les ont enlevés et ont passé le serviteur au fil de l'épée. Et je me suis échappé, moi seul, pour t'en apporter la nouvelle. Savedir, li dir koumsa, e ti ena enn bann Kaldeen ki'nn vini, zot inn fer, kouma dir, enn bann gang, zot inn vini pou vinn atak, inn atak to bann zanimo, inn pran to bann zanimo, inn atak zot, e inn atak to bann servant, inn tie zot, e mo tousel inn resi viv, mo'nn sove, mo'nn vini, mo'nn rakont twa. Satan les enn lot sape ankor, zis pou ale, pou al fatig Zob. Verse 18, il parlait encore, letan ki zot ankor pe koz avek Zob, lorsqu'un autre vient et dit, tes fils et tes filles mangeaient et buvaient du vin dans la maison de leur frère aîné. Li dir koumsa, et voici, verset 19, et voici, un grand vent est venu de l'autre côté du désert et a frappé contre quatre coins de la maison. Elle s'est écroulée sur les jeunes gens et ils sont morts. Et je me suis échappé, moi seul, pour t'en apporter la nouvelle. touzour li les enn sape pou vinn fatig Zob. Me Zob perdi set garson avek trwa tifi. E ankor bann servant, enn pake ankor ki'nn mor. Me sa, vreman enn kriz extraordiner ki finn traverse lor Zob. Zob sapit 2, verse 3. Et l'Éternel dit à Satan, so deziem retour ki li ale dan lesiel, dan sa meeting la. E deziem retour, li retourn dan lesiel. Li dir, l'Éternel dit à Satan, as-tu remarqué mon serviteur Job ? Eski to finn remark mo serviter Zob ? Il n'y a personne comme lui sur la terre. C'est un homme intègre et droit, craignant Dieu et se détournant du mal. Il demeure ferme. Mem tou sa problem ki to'nn traverse lor li la, il demeure ferme dans son intégrité et tu m'excites à le perdre sans motif. To finn fors mwa pou anlev mo proteksion, pou les twa fer seki to anvi ar li, e san okenn rezon valab seki to'nn fer. Li pa make sense. Li pena enn rezon valab seki to'nn fer avek li. Ki li'nn fer mal pou to kapav fer sa? Me avek Satan, pena fairness ar li. Li, li pou vini, li pou fer seki pa bon mem li. Verset 4. Et Satan répondit à l'Éternel, peau pour peau, tout ce que possède un homme, il le donne pour sa vie. Li dir, kifer? Ninport ki zom lor sa later la pou les twa fer seki to anvi ar li. Li pa care si to pran tou so kiksoz, pourvi to pa tous so lavi. Li dir, peau pour peau. Verset 5, Leternel, li konpran, Leternel dir, mais étends ta main, touche à ses os. Li dir Leternel, li dir, mais étends ta main, li redir Leternel ankor, parey kouma li ti dir avan. Étends ta main, touche à ses os et à sa chair, et je suis sûr qu'il te maudit en face. Li dir, tous so lekor, to gete, donn li enn malad. Me Bondie pa fer sa, Bondie pa donn malad personn li. Se Satan ki donn malad. Mo fer zot trouve dan verse 6. Dan Zob sapit 2, verse 6, li dir, Leternel dit à Satan, voici, je t'ai livré, mem mo ankor, je t'ai livré, seulement épargne sa vie. To pa gagn drwa pran so lavi. Et Satan se retira de devant la face de l'Éternel. Li redesann lor later ankor. Puis il frappa Job d'un ulcère malin. La, li avoy sa lilser malin la lor Zob. Depuis la plante du pied jusqu'au sommet de la tête. Li donn li enn ilser malin ki vreman ki zame li pou bliye sa dan so lavi. Verse 8, li dir nou koumsa, et Job prit un tesson pour se gratter et s'assit sur la cendre. Sa femme lui dit, tu demeures ferme dans ton intégrité. Maudis Dieu et meurs. Li dir koumsa, to res touzour ferm mem avek to Bondie, kifer to pa modi Bondie apre to mor? Satan finn fini rant dan leker so madam. Dan madam Zob, li fini rant dan so leker. E ena dimoun dir, Satan pa kapav rant dan nou leker, zis Bondie kapav rant dan nou leker. Sa li fo. Parski Labib ena enn pake plas ki Labib dir nou Satan rant dan leker dimoun. Get par exanp kouma Satan ti rant dan leker Zida. Dan Zan sapit 13, verse 27, nou trouve ki Satan ti rant dan leker boukou dimoun, e inn donn zot malad, inn fer zot posede. Zezi Kris inn geri zot. Satan rantre dan leker dimoun, dan zot panse tou, e dan zot lekor. Li rantre. Mais Job lui répondit, tu parles comme une femme insensée. Quoi ? Nous recevons de Dieu le bien et nous ne recevions pas aussi le mal ? Li dir, eski Bondie, kan Bondie, si nou pa resevwar dibien avek Die, me nou bizin aksepte resevwar dimal osi avek Die. Parski li pa konn Satan, li. Li panse Die donn dibien e Die donn dimal, parski ena enn sel Bondie. Li panse samem ki arive. En tout cela, Job ne pécha point par ses lèvres. Zob pa'nn pese par so labous, me li finn res ferm touzour. Me la, Zob inn montre vreman, li konn zis Bondie, me li panse ki Bondie inn avoy dibien, inn avoy dimal. Li dir Bondie ki finn pe teste mwa, me li aksepte sa. Me so trwa kamarad osi parey, so trwa kamarad osi krwar ki zis Bondie, ki ena zis Bondie, pena Satan. Bondie fer dimal osi. E nou gagn Elifaz, nou gagn Bildad, nou gagn Zofar. Olie zot vinn ankouraz Zob, letan zot vinn avek Zob, zot, okontrer, zot dekouraz Zob e zot koz Zob problem, e zot met tou sa bann problem la lor Bondie. Pena nanye ki fer dan sa gran kontroversi la. Gran kontroversi, samem ki nou apel li enn gran kontroversi, parski ena lemal e dibien. Sa de la, ena enn problem la. Ena enn lager la ant laverite e mansonz. Sa, touletan li koumsa, me ena soufrans ladan osi. Satan pa ker avek fairness. Se Satan ki dir Die zame ker pou personn. Satan dir Bondie zame ker pou okenn personn. Satan dir Bondie la pou detrir, la pou touzour sever avek twa. Get ki Bondie dir a Satan. Li dir nou koumsa, li dir dan verse 2, sapit 2, Zob sapit 2, verse 3, li dir, to finn atak Zob san okenn motif, san okenn rezon. E sa, li pa fer sa. Me sa, se Satan ki finn fer sa. Me Bondie dir, to pa'nn fer ar li. Me li, li pa pou fer mem li. Wi. Eski bann kretien avek bann ki pe swiv Bondie, to ou tar, bizin pas dan sa konsey seles la? Parski dan konsey ki li'nn traverse la, koumadir dan zizman ki nou trouve ki soz inn traverse, Zob limem. Eski nou osi nou bizin travers ladan? Ki nou kone ki pe pas, eski nou kone ki pe pase dan sa konsey la, mintnan la, aster la? Get par exanp, kouma nou lir liv Zob, sapit 1, verse 6, nou trouve pou lor Zob, Zob sapit 2, verse 1. Apre, nou trouv Daniel osi inn pas dan sa moman la. Daniel sapit 7, verse 9 a 13. Kan nou get dan liv Zekari sapit 3, verse 1 a 5, nou trouve Zozie, enn gran pret, inn travers ladan. Kan nou get dan Apokalips sapit 12, verse 7 a 12, nou pou trouve preske lamem ka ankor. Nou pou trouve osi dan Efezien sapit 6, verse 12. Lir sa bann verse ki mo'nn donn zot la, parski tro boukou pou mwa, akoz zot ler pou traverse. Zob avek so trwa kamarad, zot pa kone si ena enn gran kontroversi ki pe traverse dan lesiel e sir later dan sa moman la la. Zot pa kone sa, zot. Mem dan zot lepok, zot pa kone. Get par exanp kouma dan Zob sapit 22, verse 1. Eliphaz de Théma prit la parole et dit, Dieu aurait-il besoin de service d'un homme ? Eski Die bizin servis enn om? Le sage n'est utile qu'à lui-même. Importe-t-il au Tout-Puissant que tu sois juste ou non ? Quel intérêt a-t-il à te voir vivre d'une façon intègre ? Ki lintere to ena kan to viv dan enn fason integ? Eski to pe pran twa, koumadir, tro integ, koumadir, ki Leternel bien bizin twa? Est-ce parce que tu le crains qu'il te fait des reproches et qu'il entre en jugement avec toi ? Parski zot panse, koumadir, kan Zob inn gagn sa problem la, sa malad la, savedir li fer enn gran erer avek Bondie. Se pou sela ki Bondie repros li, ki Bondie atak li. Me li, li pa konn nanye, li, Zob pa kone li. Zob pa'nn fer okenn dimal. Okontrer, Zob dir koumsa, mo ti a kontan kone si mo'nn fer enn erer, dir Bondie koz ar mwa. Mo ti a kontan Bondie abitie koz ar mwa. Kifer li pa deboute, li koz ar mwa, dir mwa, mo'nn fer enn erer, Bondie pardonn mwa, mo pou retourn normal. Me Bondie pa'nn dir li sa. E li, li pa kone ki li'nn fer dimal. Verse 5, li dir koumsa, ne t'es-tu pas rendu capable de nombreux torts ? Oui, tes péchés sont innombrables. Innombrables. Li dir koumsa, to problem ki to ena, to'nn fer enn gran pese, samem ki to zanfan finn mor, e to zanfan, zot merite pas ladan. Zot zanfan finn mor, e mintnan Bondie atak twa, si to pa repanti, Zob, to osi to pas ladan la, to osi to pou mor. Get verse 16, zot bizin get li parski enn pake ankor mo pa'nn kapav mete. Get par exanp kouma dan Zob sapit 35, verse 6, ki li dir, "Si tu pèches, quel tort lui causes-tu?" Li dir nou koumsa, "Et quand tes péchés se multiplient, que lui fais-tu? Si tu es juste, que lui donnes-tu?" Ki li pou donn twa, si to zis, ki li pou donn twa? Que reçoit-il de ta main? Savedir, si to fer bon, to pou gagn dibien, si to fer mal, to pou gagn dimal. Me pou to'nn gagn dimal, savedir to'nn fer mal. Samem ki to'nn gagn dimal. Me zot konn sa koumsa. Me bon dimoun osi soufer. Enn pake fwa dan Labib, nou trouve seki fer bon osi soufer. Zob, enn bon dimoun, li'nn soufer. Zob sapit 8, verse 4. Bildad, si tes fils ont péché contre lui, il les a livrés à leur péché. Savedir, to bann zanfan, zot deserve pou pas dan lamor, parski zot inn merite, parski bann pese ki zot finn fer. Eski sa vre? Verse 20, Bildad dir ankor, "Non, Dieu ne rejette point l'homme intègre." Die pa rezet bann lom integ, li kontan bann lom integ. Me li pa kone si pa Zob integ. Die kontan bann lom integ, bann lom ki mars sin. Zot, savedir sa trwa kamarad la, zot, zot integ, zot, parski zot pa'nn gagn nanye, zot, zot integ, zot parfe, me Zob pa, to pa parfe, twa. Et il ne protège point le méchant. Li dir, Bondie pa protez bann mesan. To trouve la? Bondie pa pe protez twa. Si to ti fer bon, Bondie ti pou sov twa. Me Bondie pa sov twa akoz to enn mesan. Get nou, nou, nou korek. Sa enn lide bet ki kretien oubien bann ki mars avek Bondie pans koumsa. Enn panse bet. Labib pa dir nou sa. Bann ki mesan, savedir zot dir bann ki mesan, pa zanfan Bondie. Sa, zot gagn problem avek sa, lerwa Solomon. Lerwa Solomon dir koumsa, trwa, sa ki mo pa kapav konpran, bann mesan, zot pli ere, zot pli happy, zot ena pli boukou kiksoz ki bann dimoun ki mars avek Bondie. E bann dimoun ki mars avek Bondie, trwa kar mizer. Me li trouv sa inpe bizar, li pa kone ki fer. Me defwa osi, bann la kokin osi. Anfin, mo pa bizin rant dan sa size la. Get Zob sapit 26, verse 2. Zob ki reponn la. Zob dir la, "Comme tu sais bien venir en aide à la faiblesse, comme tu prêtes secours au bras sans force." Li touzour kone Bondie ti la pou ed li dan so febles. Li touzour kone Bondie ti la pou ed li kan li pena lafors, kan li pena nanye. Bondie la touzour avek li. Li dir, "Me kot twa, Bondie?" Bondie finn donn permision Satan, Die pa kapav ed Zob ditou akoz lakizasion ki Satan finn met lor li. Get par exanp, si zot pou lir li, dan Zob sapit 1, verse 6, verse 16 a 19, Zob sapit 2, verse 1 a 7. Lir li, zot pou trouve. Die pran tou responsabilite ki finn ariv Zob dan sa moman la. Parski li finn permet Satan pou fer seki li anvi fer, parski Satan pe diskit ar li, Satan pe montre li ki si to fer sa, Zob pou detourn kont twa. Par exanp, kouma dan Zob sapit 2, verse 3, li dir nou koumsa, li dir Zob koumsa, li dir Satan, tou seki to finn fer Zob san okenn rezon, san okenn rezon, san okenn sans motif. Zob sapit 42, la Bondie aparet avek Zob. Bondie, Die koze limem la. Ekout sa bien. Zob sapit 42, verse 7 a 8. Li dir, Die parle. Die dir, apre, Labib dir, Zob 42, verse 7, liv Zob, li dir koumsa, après que l'Éternel eut adressé ces paroles à Job, il dit à Eliphaz, Eliphaz, kamarad Zob, Eliphaz de Théman, ma colère est enflammée contre toi et contre tes deux amis. Mo koler finn bien anflame kont twa e to de zami ki finn koze, ki finn dekouraz Zob la. Li dir, parce que Vous n'avez pas parlé de moi avec droiture. Zot pa finn parl bien de mwa. Manier ki zot finn koz avek Zob, mo servant Zob, manier, zot pa finn parl bien de mwa, zot pa finn dir seki vre ki'nn sorti de mwa. Comme l'a fait mon serviteur Job. Prenez maintenant sept taureaux et sept béliers. Allez auprès de mon serviteur Job et offert pour vous un holocauste. Sa kou la, Zob pe vinn zot gran pret. Zob bizin vinn zot gran pret, priye pou zot, pou fer sa sakrifis la, pou resi sov zot lavi. Sinon, Die pou delivre zot dan lame Satan. Me Bondie kontan zot. Selman li fer zot konpran ki pa li ki finn fer sa bann zafer la. Me li pa dir mem ki Satan existe, ki Satan ki'nn fer sa. Non. Bondie dir koumsa, mo pa bizin dir zot tousala, mwa. Zot mem, zot pou konn mo karakter kan zot pou lir mo parol. Zot bizin rant o profon, zot pou konn mo karakter, zot pou kone ki pa mwa ki fer sa bann zafer la. Bondie pa kas latet, li pa pou al dir nanye, li. Me ziska zordi, me li avoy Zezi Kris pou vinn explik nou. Me mintnan, si nou pa ekout Zezi Kris, kisannla ki nou pou ekoute? Me, anfin, mo pe fer sa vit, vit, mo fini ar zot. Li dir koumsa, li dir, Job, mon serviteur, priera pour vous. Et c'est par égard pour lui seul que je ne vous traiterai pas selon votre folie. Sa bann foli ki zot fer, zot koz mal de mwa. Zot dir, Zob, mo'nn fer si, mo'nn fer sa, mo'nn tie so 10 zanfan, mo'nn tie so zanimo. Sa, se bien mal de mwa ki zot dir sa. Mo kontan zis seki bon, mo pa kontan seki move. Sa fos, tousala. Car vous n'avez pas parlé de moi avec droiture, comme l'a fait mon serviteur. De fwa dan sa de verse la, Bondie mansionn sa. Zot pa finn parl bien de mwa. Zot pa finn dir laverite, ki manier mo karakter, mo gouvernman. Zot pa finn koz bien pou mwa. Les frères, les sœurs et les anciens amis, verset 11. Les frères, les sœurs et les anciens amis de Job vinrent tous le visiter. Et ils mangèrent avec lui dans sa maison. Et ils le plaignirent et le consolèrent de tout le malheur que l'Éternel avait fait venir à lui. Et chacun lui donna un kesita et un anneau d'or. Zot tou inn donn li enn kado, enn souvenir. E akoz tou sa bann soufrans ki li'nn traverse, ki Leternel inn avoy lor li la. Zot ankor touzour pa konn sa. E Bondie pa dir koumsa, non. E Satan ki'nn fer sa. Non, li res trankil. Aster la, nou, nou bizin trouv sa. Me dan sa parol la, la mem la, nou trouve ki Bondie, zot pa finn koz bien de li, ki zot dir li'nn fer sa bann katastrof la. E nou, nou trouve, nou lir sapit 1, Zob sapit 1, Zob sapit 2, apre mo'nn montre zot dan plizier verse ankor, kouma dan Zekari sapit 3, verse 1 a 5, zot pou trouve ki pa Die ki fer sa bann katastrof la, se Satan ki fer sa. Me aster la, nou, nou bizin lir nou Labib, Bondie, li pa pou vini pou fer tapaz, fer nou tande, me nou, nou bizin trouve dan Labib noumem, par Lesintespri, ki Die, so karakter, enn karakter damour. Die pa koz problem. Get Zezi ki dir, avan ki Zezi Kris mont dan lesiel, li dir koumsa, dan Zan sapit 10, verse 10, se mo dernie verse, li dir, le voleur vient seulement pour voler, pour tuer et pour détruire. Moi, je suis venu afin que les hommes aient la vie, une vie abondante, hein, dans la Bible du Semeur. Li dir koumsa, mwa, mo'nn vini, me mo finn vini pou donn zot lavi, e donn zot lavi abondaman. Me selman, li dir nou la, le voleur. Le voleur, bann fo profeser, bann fo profeser, bann ki vinn parl laparol, parl enn fos doktrinn, enn fos parol pou Bondie, ki dir Bondie finn anvway sa fleo la, ki Bondie finn pou tie, Bondie finn tie Sodom ek Gomor, Bondie finn tie premie ne. Sodom ek Gomor, mo pou vinn ar zot lor sa size la. Inn tie bann premie ne, inn anvway le deliz. Tousala zot inn dir. Ziska ler, ena enn pake ankor dir. E li dir nou koumsa, le voleur vient seulement pour voler. Nou trouve Zida, li dir koumsa, Zida osi enn voler. Parski Zida, letan li pe dir koumsa, sa delwil ki pe depanse la, ti kapav vann sa 300, mo krwar, 300 kiksoz, mo bliye kouma li dir sa, dan sa parol la, ti kapav donn sa larzan la bann pov. E Labib dir nou, montre nou klerman, li pa pe ker bann pov li, li pe kalkil so pos. So pos, li pe anvi, kouma dir, so pos gonfle bien. Sa ki li pe kalkile. Me li dir nou koumsa, le voleur vient seulement pour voler, pour tuer et pour détruire. Me aster la, nou, bann frer, ser, nou, nou bizin pa viv koumsa. Nou, nou bizin, kouma dir, ale, al donn laparol de Die. Gratwit. Bondie donn nou gratwit, donn zot gratwit. E sa ki nou bizin fer. Ena ler mo peye, mwa mo peye pou met sa parol la, pou dimoun, pou zot tou kapav gagn sa parol la partou dan lemond antie. Mo kontan fer li parski li enn lazwa pou mwa, pou mo fer bann dimoun kone. Kontrer, si zot kapav donn sa lezot dimoun, donn sa lezot dimoun. Si zot trouve li bon zotmem, si zot pa trouve li bon, pa donn li personn. Me si zot trouve ki mo pe dir laverite, ki mo pe koz dapre mo leker, dapre sa ki Labib dir, me donn sa plizier dimoun. Les zot trouv laverite, pa les bann personn anbet zot. Li dir nou koumsa, dernie, li dir nou koumsa, moi, je suis venu afin que les hommes aient la vie, une vie abondante. Li donn li abondaman, li. Aster la, zot kapav lir sa osi dan Zan sapit 10, verse 1er, zot pou trouve, dan verse 10, avek sapit 12, verse 6, li montre nou kisannla ki bann voler. Me mo swete ki zot inn gagn bon lexplikasion lor karakter de Die, so gouvernman, ki zot pa les sa perdi dan zot panse, parski si zot konpran sa, zot pou kapav lir Zenez ziska Lapokalips, e zot pou kone ki Die zame finn fer okenn krim, zame Bondie finn tie personn, e li touzour kontan so bon zanfan, so move zanfan e anmemtan. Que Dieu vous bénisse, mo pa le pran tro zot letan, deza mo kone mo'nn pran inpe zot letan, hein, me que Dieu vous bénisse, hein. Mersi ankor enn fwa. Mersi pou zot letan. Mo fer enn mo lapriyer, apre mo les zot ale. Segner gran Die, mersi ankor enn fwa pou to parol. Beni tou mo bann frer, mo bann ser, mon Per Seles, afin ki to kapav ouvrir zot lintelizans par ton Sintespri, e fer zot trouve ki vreman ki kalite Die damour to ete, e to'nn fer tou sa la pou sov zot, me mem ki to pa finn desann personelman par personn avek sakenn de nou lor sa later la, me to parol la pou montre nou to karakter, to gouvernman. Beni zot, protez zot e ed zot dan zot lavi spiritiel, dan zot lavi materiel. E mwa osi, bon Per Seles, mo bizin twa touzour dan mo lavi. Que ta volonté soit faite sur la terre comme au ciel. Au nom de Jésus, nou te remersie tou seki to finn fer pou nou, bon Per Seles. Amen. Amen. Mersi ankor enn fwa. Sorry, mo'nn pran enn tipe plis zot letan azordi. Que Dieu vous bénisse. Bye bye.